Zordi nou tou finn reyini pou enn ti fet, me selman nou pe fer li enn gran fet. A lokazion de 25e laniverser de mo brother Sham ek mo ser Nishta. Enn gran ti aplauzo pou bannla ki nou pe selebre sa zordi ansam ar tou bann kamarad. E sa, e bann kamarad, bann fami osi, bann kouzin, kouzinn, tou seki existe. Li enn gran plezir pou nou zordi, non? Kot dan enn zardin koumsa, anba soley, anba pie. Natirel, natirel. Natirel, de la natir. E nou pe fet so 25e laniverser. De mo kote, e osi de kote tou bann fami, mo espere, ki nou pe swet li enn bon laniverser maryaz, kot li pou port li prosperite, tou boner, e li pou viv, kouma nou dir, hazaron, hazaron sal. Sal, wi. Ok? E enn gran aplauzo, e nou pe al E kouma mo brother kontan fer inpe bann rol Amitabh Bachchan, li ti bien kone, mo espere ki li pou dir enn bon dialog. Ah, ok. Non, mwa, mo remersie zot tou, zot prezans, today, now. Sa donn mwa enn plezir ki mo retrouv zot tou, bel lafoul, lafoul tre, tre, tre enorm, hein. E vreman, vreman, sa donn mwa enn sansasion ki mo kontan zot vini, zot tou, to konpran? E ki mo pou dir, e nou enjoy nou parti, nou parti, parti. E nou kontign amize, amize, ziska nou kapav amize nou ale. Be la, aster, nou pas laparol, madam Gode. Nishta. Eben, kouma zot kone, Nishta, se li nepli dan Litali. Wi. Me aster li dan Angleter, British. Me mo pa kone si li pou koz angle ou si li pou koz. Me touzour seki, non, dapre mwa, koz kreol mem. Ok. Hey, now. Ok. Koz de mo, Nishta, bay Nishta. Anfin, mo bien kontan tou bann kamarad prezan zordi, bann kamarad, mo fami, tou. Mo bien kontan, mo remersie zot tou. Mo espere zot tou pou amize bien. Ok. Nou tou nou amize bien zordi. Ok. Mo bien, mo bann kamarad, mo bann fami. Zordi, nou amize bien. Anfin, enn gran lokazion pou misie, anfin, Bhai Sham ek Nishta Brucissima depi bien lontan. Anfin, 25 an maryaz, li pa ti gagn boukou. Mo swet ankor bann zenn koup ki ena e ki pa ankor fer 25 an pou ariv parey. E nou swet enn gran felisitasion pou zot e boukou boner pou zot mem, pou enn zoli fitir. E nou espere pou get enn aniverser 50e dan le fitir. Sto facendo un video! Tutti quanti di essere venuti qua per questo momento speciale per i miei genitori. Poi dai, continua te, dai. Facciamo metà a metà, dai. Un applauso per lui! E adesso nou prezant so tifi, Neha. Miss Neha, please. Something in In English. Parla in inglese. Ok, li pe gagn onte. Li pe gagn onte. Little bit. Ouais. Ringrazio tutti per essere venuti, per i miei genitori, apprezzo tanto e sono felice che loro abbiano fatto 25 anni. In questi 25 anni ci siamo stati io e mio fratello e niente, sono felice perché sono una coppia davvero forte e li ho visti crescendo e ogni volta crescendo il loro amore è sempre cresciuto. So che sembra una frase fatta, ma cioè, nel senso, io li ho vissuti e sono felice del loro amore e dell'amore che danno per noi. Viva l'amore, dai. Ma lo voleva fare lei! Lo voleva fare lei! Così, così, gira, così. Dai, dai. Dammi. Così, fai così. Dai, di qua, gira! Di qua! No! Ecco, vai vicino adesso. No, gira. Vedi questo? Eh sì, così. E non gira, non gira. Più giù, più giù, Nea, più giù. Mamma, vai tu. No, li pa bien ouver, li pa. Les, les Sanjeev ouver, les Sanjeev. Vinn par la, vinn par la, Sanjeev, Sanjeev. Bebeta.